100. A continuacion 100.9 Hits 100 FM ta presenta awe 18 di maart un homenahe na e compositornan di nos himno di Aruba, Aruba Dushi Tera. E storia di nos himno di Aruba, Aruba Dushi Tera, ta cuminsa cu e bida y formacion di dos genio musical Arubiano, Rufo Inocencio Wever, naci ocho di december di aña diesnuebe diesshete, y Juan Chabaya Padu Lampe, naci tres aña despues, bintiseis di april diesnuebe binti. Nan a biba nan infancia y hubentud den un epoca cu Aruba su poblacion tabata tin apenas 9500 habitante. Den e añanan aki mayoria di e pueblo tabata biba di cunucu, cria y pesca. Industria di oro y fosfat ya a stop, esun di aloe a continua. Meimei di añanan binti Aruba ta kuminsá transformá. Despues k'a diskubrí petrolio na Venezuela, refineria Eagle ta habri na aña 1927 serka di Oranjestad i Lago na aña 1929 na San Nicolas. Señora Vivian Wever, sobrina di Rufo Wever, yu di Lucio i Maria Wever, ta konta nos di un infansia di Rufo i kon el a desaroyá su mes den un genial talento musical. Bueno, Rufo a nase na 19 17, 8 di december. El a nase den Wilhelminastraat, na Wilhelminastraat 33. Su tata ta Civiles Marcial Wever y su mama ta Annette Wever Lampe. Nan tabata kuater ruman, dos ruman homber, dos ruman muher, di cual Rufo ta mayor. Anto e tata di Rufo ta un tata doño di un compania di construccion y e mama ta housewife. E tata ta un persona, un arquitecto, un persona tecnico y e ta entre otro esun cu a design e stadhuis na Aruba den Wilhelminastraat y tambe edificio di unda cu Amici restaurant ta ultimamente tegenover Corte. Dus asina Rufo a lanta den un gezin armonioso y el a biba henter su bida na Wilhelminastraat 33. Y esey ta keda na bani unda? Esey ta keda exactamente unda antes ta tin e edificio di Dimas y despues ta tin warda di polis. Dus e edificio ey, eynan Rufo a biba y el a lanta y el a nace. Y su interes pa musica, con bosonan di famia por splica con Rufo a haya interes pa musica? Bueno, e interes di Rufo a cuminsa hopi chikito, pasobra ya Rufo a nace mane e tata yu mayo, anto riba un 6 di december, net dos dia prome cu Rufo la cumpli 6 aña, tabata Sinterklaas. Y ya e tempo e oudersnan ta celebra Sinterklaas, anto e muchanan ta haya regalo, dus Rufo a haya un set di regalo pa Sinterklaas. Y e tempo ey ta hopi na moda pa duna mucha mondharmonica regalo. Anto den e regalonan cu Rufo a haya, el a haya un mondharmonica tambe. Anto el a gusta e mondharmonica, mesora el a tum'e, el a cunsa toca cantica riba dje. Anto el a toca un cantica feilloos cu e tempo tabata na moda, cu yama Amor de Cinco Años. El a toca e feilloos riba dje, e tata mucha el a cabi, bo por bisa 5 aña, cabi cumpli 6 aña, dos dia despues di Sinterklaas. Anto su tata a keda hopi sorprendi, wak con e mucha, sin niun hende bis'e nada, e mes a imita e cantica feilloos riba e mondharmonica. Anto e ora e tata keda asina sorprendi cu e tata mesora a cumpra un piano p'e y a contrata un lerares di muziek cu ta Shon Shishi Rodriguez Timmer. ku ta di famia Timmer di Kòrsou, ku ta bin di un famia musikal, henter e famia ta musikal, pero Shon Shishi ta ta biba na Aruba pasobra e ta kasá ku dòkter Rodriguez, to dòkter Rodriguez tabata e e kònsel di Venezuela na Kòrsou. Anto e ora el a na establesé na Aruba, anto e ora na aprovechá di su talento komo jufrou di muzik pa kontrat'é. Anto e tempo bo mes a bo no ta bai un muziekschool, ta e e lerares mester bin kas na Wilhelminastraat. Asina e tabata ta antes. Asina e tabata antes, pasobra no ta tin muziekschool pa bo bai i e muchanan ta muchu chikitu tambe ke men e muzieklerares ta tin ku bin kas pa bin duna Rufo les di muziek. Dus pa tokamento, pero tambe e ta ta siña noten i lesa noten ke kone. Padu, den su propio palabranan durante di un entrevista, ta konta di su hubentut i kon el a haya interes pa músika. Si mi mester konta, laga mi bisa algu di kon mi haya interes den músika, lo mi mester bisa ku esei a sosodé tempu mi ta hopi chikitu no. Tempu mi ta un mucha ban bisa di di ocho aña di edat asina ei, mi ta tende mi papa ta toka piano. Mi papa yama Harry, e nan ta yama Harry Lampe, y e tabata tin tres ruman homber ku kada un tambe ta toka un instrumento. Por ehempel, su ruman homber ku yama Sep Lampe ta toka fluit, y e tabata hefe di skol akinan, hof di skol akinan. Y tin otro ruman homber ku tabata abogado ku yama Olivier, toka fio tambe, toka fio. Y un otro ruman di dje ku yama Wem. Esei ta ta hasta ministro plenipotenciario na Hulanda. E tambe ta toca su cuatro, e ta toca wiri, toca piano tambe. Y mi ruman homber mas viejo cu mi, Tom, tambe ta ta ranca su pio basta bon. Y asina ya tur weekend nan sa bin hunto na cas y nan ta toca. Y amalanta di chikito ta tende musica y mas interesa den musica. Asina ta pronto mi ta tin cuarta na man mi tambe ta toca poco cuarta despues hasta mi a bay toca riba mandolin despues un dia hasta riba clarinet pero semper piano keda hala mi atencion anto poco poco mi mes ta busca di saca e melodia cu mi man derecho riba piano y despues mi ta pone e man robes acerca y mi ta ripara cu mi ta cusa gusta e piano mas. Mientras tanto, Rufo Wever a bira un talento popular na Aruba. Sin embargo, un accidente ta cambia su bida. Locual a pasa cu Rufo ta dia cu e ta tin binticuater aña. El a haña un aksident di outo. Anto den e aksident el a pèrdè su brasa robes. E no ta tin e brasa robes, por por bisa te riba e èlboog e ta kitá. El a haña un, el a afektá su pia tambe, anto dor di esei e no a traha nunka. Su trabou ta ta muzik, anto. Aunke hopi hende no sa esaki, pero durante Guera Mundial Rufo ta tin un bar tambe den Wilhelminastraat. Ah, sí. Dus keda ta gana basta sen kuné, pasobra ta tin e Scottynan na Aruba, nan yama nan Scotty, ta di Scotland e soldaatnan i nan ta ta bebe hopi. Dus Rufo ta ta gana basta sen ku esei, pero esei ta ta un temporada so. Verder e tabata completamente dedica na muziek. Ke men henter su bida por bisa Rufo tabata un músiko. Músiko so. Kompletamente. Esei p'esei el a bisa den un entrevista na diesnuebe sesenta i ocho ku e korant Amigo, el a bisa Muziek is mijn leven, músika ta mi bida. Dus e no ta tin otro trabou. El a bai bo por bisa di tokamentu ku e tempu bo no ta gana hopi plaka tampoko pasobra ya Rufo ta un hende hopi konosí. I hopi amistat, famia. Nan ta pidié bin toka, anto nan por nada, por nada nan no ta pag'é. Pa nan ke menta famia, konosí, bisiña, whatever, anto nan no ta pag'é. Anto p'esei bo por bisa na binti piko aña el a topa ku e trabou di kaha i òrgel. Anto esei si ta ta pag'é. Dus bo por bisa e kaha i òrgel tabata un di e trabounan ku e ta ta biba kuné. Paso di Composicion mes cu tocamento y un tempo tambe e ta tin e show na Telearuba tambe. Esey a bin despues eigenlijk. Wel, e señora Vivian a menciona cu el a toca cahi orgel. Mi no sa si el a traha cahi orgel. Nos ta bay papia di esey awo. Mi ta bay saca un long play awo cu ta un sorpresa kisas pa señora Vivian. Esaki ta un long play cu nos a haya regalo di señora Tansiki Bujon. Na momento cu el a fayece, El a laga pa nos un kantidat di diskonan bieu i un di nan ta esaki. Mi ta mustr'é ta nobo nobo e longplay aki. Sí, e klaro, e ta konosí, mi tambe tin n'e. I ta kontentu di tende ku Tansiki a a regalá Aldrich esei. Tansiki ta un amistat di famia Wever hopi serka. Dus e ta hopi amistat di di mi tatanan, di Rufonan. Dus kontentu di wak esei. Rufo mes tabata toka e kahi òrgel. Rufo su talento di kahi òrgel no ta toka kahi òrgel, e ta pone muzik pa e kahi òrgelnan. Esei ta su trabou. Pasobra e kaha di òrgelnan niun no ta ta di Rufo. Nan ta ta bin di hendenan ku ta doño di kahi òrgel. Na Aruba ta tin hopi hende ku ta tin kahi òrgel, ku nan ta bai fiesta toka e kahi òrgelnan. Anto despues di un tempo e kantikanan ku nan tin ta bira manera un poko, ya, nan a toka nan na hopi fiesta kaba, nan ke kantika nobo. Anto e ta ta trahe barinan? E ta, e ta ta, well, e bari ta existi kaba, e ta ta mane refurbishe, ta refurbishe, anto e ta ta pone kantika nobo, komposishonnan nobo riba dje. Riba. Esei ta su trabou. No ku e mes ta ta bai toka kahi òrgel na Oké. fiesta, no. Pero E pa mester bo a toke asi pa e e teste, no? Oké. Pero pa bo por pone muzik ei riba esei ke men ku bo tin ku hinka tur e na mo na mo di papia klabo chikitonan ei ku tin ku toka e tekladonan ful di nobo. Wel, wak, e trabou di kaha i òrgel ta asina, ku ora ku nan kita tur e klabo bieunan, no, mester bai, kon bo ta bisa, fura e silender, yama e silender di nobo. E fura silender, esei no ta trabou tékniko. Esei su omo ta ta yud'é, djispi tambe ta ta yud'é ku esei. Dus ta tin vários hende ku ta ta yud'é ku e furamento di e silender, pasobra esei no ta e trabou tékniko. E trabou tékniko ta bin despues unda ku riba e silinder bo bo ta pone ku potlood unda e klabonan tin ku bin. Pasobra unda bo ta pone e potlood. Ta e areglo. E sa e areglo, e silinder ta drei, e e tin ku koi e e parti einan. Ke men Rufo sa di e areglo, e ta ta pone e puntnan ku un potlood bo sa hopi diki. Aha. Anto e klabamento mes no ta trabou, pasobra un hende por yuda e klaba, ta e ponemento di e puntonan ta esei ta e trabou, pasobra e bo mester sa unda pa pone nan pa e koye muzik, anto e ta E tin. mester ta presis segun e areglo. Presis segun e areglo, anto e ora e ta tin su omo mes ku ta Cesar Lamper, ruman i su mama, anto asina ta tin varios hende ta ta, no hopi hende, pasobra Rufo no ta konfia hopi hende ku e trabou, anto e Rufo, pero ta Rufo ta pone e puntnan. E ta pone e puntnan, anto despues un hende e tambe ta klaba, pero ya bo mester dos man, ya e tempu Rufo ta tin un man so, anto e ora, pero lokual Rufo a inventá tambe ta un aparato ku ta yama punch. Un punch ta manera un klabo andersom borá aden, anto ora ku e persona ku ta ta yud'é klaba ta pone e punch riba e klabo, anto e ta e ta dal e ku martiu e ora tur klabo ta keda mes leu fe di e silinder. E e punch einan Rufo mes a pens'é. Pero e e kuenta di kla di di kaha di òrgel ta hopi interesante pasobra promé ku Rufo ta un famia spròk. Tawata pone kaha di òrgel na Kòrsou. Anto nan ta tama un driemanschap, tres ruman hòmber di di Kòrsou, rumannan Sprok, anto nan tres hunto. Como un ta compositor, e otro ta clave, e otro ke tres hende ta ta hasi e trabou di kaha di orgel. Anto tur e kahanan, e doñonan di kahanan ta ta manda nan Kòrsou pa na Kòrsou nan nan pone komposishon nobo pa nan. Nobo, ya. Anto un dia un di nan a bin serka Rufo bisa, no, pero mi ke un drechi un rato, bo sa pa mi mand'é te Kòrsou. E ora Rufo di, oké, laga mi wak. E ora el a purba drechi kikoni, pero e ora el a bai bestudeer e kaha, bai bestudeer pasobra e kaha tin su sekreto. Niun hende no ta duna sekreto di e kaha. Dus e spròknan tambe ta nan tres so tabata traha, Sí, sí. nan no tabata duna niun hende e sekreto. Ja. Anto e ora tin un anekdota tambe ku mi ke konta lihé pa wak ta pa pa splika Padre, Oyentenan. kiko ta e e sekreto di e kaha? Pasobra e tres pròknan mes no ta ta 100% sigur di tur e e sekretonan di e kaha. Anto na Venezuela ta tin hopi italiano ku si ta ta traha ku kaha di òrgel. Paso nan a tresé di di Europa, di Italia ku ta ta konosé kaha di òrgel. Anto nan ta ta na Venezuela, anto E ora e rumannan Sprock a disidí pa manda un dje rumannan Venezuela pa bai spy riba e italianonan pa wak Sí. ta kon e kos ta zet en mekaar. Pero ora ke e venezolanonan, e italianonan na Venezuela to a haya sa ku e ruman lo ta no ta traha el a bin traha einan, ta spy el a bin spy, nan kore, nan kore su tras te ke mester a kore sali pa Venezuela pasobra nan ta busk'é pa mata. Ja, Dus ja, ja, esei ja. mi kier a ilustrá ku ta e sekreto di e kaha. Ke men niun hende tampoko no a siña Rufo esei. El a òntdèk e por por bisa di su mes komo e sa di músika. Anto e kahanan no ta ta di dje. E su omo si Cesar ta tin un kaha einan. Ja. Dus e ta ta eksperimenteer tambe riba e e kaha di di Cesar. Anto pero mayoria di e kahanan ta ta bin di doñonan di kaha. Anto esei Rufo a traha pa 32 aña largo, el a hasi e trabou einan. 32 aña largo. 32 aña largo Wow. el a hasi e trabou einan. Anto ya bo por bisa pasobra ya e nan mester pag'é pa pone e kona Sí, no. sí, Dus sí, esei su si nan mester trabou. pag'é. Mm, ya. E tokana no ta ta pag'é, pero Yeah. esei si nan mester a pag'é. Yeah. Anto eigenlijk bo por bisa esei ta ta su trabou i hunto ku e e shownan tambe na e ta e promé persona ku ta tin un show bibo live na Telearuba. Padu su carera musical a tuma un direccion diferente. Na inicio di añanan 50, Padu tabata biaha hopi pa Venezuela i tokando pa familiarnan i amistatnan, produktornan di disko a tuma nota di e talento di Padu i nan a pidi Padu pa graba disko na Venezuela. Durante mi estadia na Venezuela, eh, algun di mi amigo venezolanonan sa ku mi ta toka i mi so wòrdu invitá bo sa pa bai eh, Toca fiestanan asina familiar y un dia na un fiesta m'a wordo acerca door di un persona cu a bisa mi caramba mi por pone bo den contacto cu personanan pode ser cu ta interesa den bo pa bo haci un grabacion pa nan y asina en berdad m'a bin den contacto Ku dos ruman, un di nan mi ta kòrda ainda su nòmber ta Nemias Serfati e otro si mi no ta ekiboká ta Rafael Serfati. Nan tabata doño di un kompania diskera ku ta graba disku di artistanan venezolano i tambe nan tabata graba diskunan di artistanan djafó tambe. Pero Rafael tabata ta direktor tambe di un otro kompania ku yama Gransa. Esei ta ta Grabaciones de América. I e Grabaciones de América ei tabata e representante di e firma RCA Victor di Merca na Venezuela. Asina ta ku Rafael a ofresé di hasi un disco ku mi riba seo di RCA Victor. I nan a bisa mi ku no worry, nan mes ta Ta zorg pa tur kos. Nan ta paga e grabashon, nan ta paga e studio, nan ta paga pa promove e disko den henter Venezuela. Bon, a mai e kos ei masha kontentu, mi a keda masha kontentu. So ami manera mi a bisa semper. Mi no tabata worry pa wòrdu pa gana nin klasi sèn ku mi músika, pasobra ami músika pa mi ta mi hòbi. Osea ta mi no puntra mes ku mi ta bai haña un regalia, un royalty ni nada. Paso un par di dia despues mes mi a drenta studio i nos a graba e promé long play ku mi a graba na Venezuela ku a haña título di Padú del Caribe en Venezuela. I paso mañana mes mi mester a biaha pa Aruba, so ya. Tabata birando dia ku mi mester a bin Aruba i mi mi trabounan na Aruba mes tambe naturalmente no. Asina ta ku mi no por a keda mas tampoko. I asina ta mi ta tin tempu di traha kontrato a firma nada. Mi djis bin Aruba i e disko a keda grabá si. Awor a pasa net un aña ku mi no tende nada mas di nan. Pero un dia mi ta koriendo den outo mi ta tende e disko ta toca na un di estacionnan venezolano na Caracas y mi ta tende comentarista ta bisa esaki ta un disco di Padu del Caribe cu a sali y e ta un disco cu awor mucha hopi gusta especialmente igual su El Diablo Suelto ta worde toca hopi e tumba Dalia ta worde toca hopi y tambien Otro mas kere menshoná na e momento ku mi ta kòrda, pero en todo kaso era menshoná un par ku tabata toká hopi, mi di karamba wèl si esei ta un masha bon mi ta ta masha kontentu. I asina ta mi no reakshoná si mi no bisa nada mi a keda warda trankilo i bèrdat despues di algun simannan mi a haña un invitashon di e firma Serfati pa mi bin Caracas pa nos graba mas disko ku nan. Por todo m'a graba shete disco riba sea di RCA na Venezuela. Y despues m'a graba un disco también cu riba seo di Philips y despues m'a graba un disco LP tambe riba un seo marca Velvet y también ultimamente m'a graba dos disco di Palacio de la Musica, Palacio de la Musica. Mi a keda hopi konmoví te dia ku mi a bolbe Aruba despues ku mi ta tin un presentashon den e show di Victor Saomi de las doce kaminda ei mi wòrdu entregá un premio den forma di un piano di oro. Esei ta esei ta pasobra ku e disco di mi ku mi graba esun promé ku Padu den Caribe Venezuela a resultá di tabata un gran éxito, era bende sufisiente kantidat pero a meresé un disco di oro. Pero komo ami tabata ta e pianista solista pa toka riba e disco ei, nan a pensa di mihó duna mi e den un forma di un piano Chikitu, pero di oro di berdad. Mi keda masha contento cu e award ey, e premio ey. Y anto dia cu mi bin Aruba, anto mi wordo sorprendi aki na Aruba cu un delegacion encabeza pa e gobernador di Aruba e tempo ey, señor Freddy Bujon y cu diferente miembronan di e gobierno y también cu un gran cantidad di amigonan, conocirnan y publico en general también cu duna mi un bienvenida. Entonces conmove mi hopi y ta un cos cu mi keda aprecia te dia djawe cu mi no ta olbida asina facil. Djis aki rato nos ta bek pa konosé kon Padu a konosé Rufo Wever. Hits 100. Nos ta kontinuá ku e programa spesial awe homenahe na e kompositornan di nos himno, Aruba Dushi Tera. Awor e pregunta a surgi kon Padu a konosé Rufo, kon nan relashon di amistat a desaroyá i kon nan kreatividat a evolushoná. Padu ta konta di un enkuentro ku a impreshon'é, ku a inspir'é. Pero net pabou di mi, dos kas pabou di mi tabata biba un famia ku ta mayornan di un amigu di mi ku yama Tuti Arends. Un anochi tabatin un fiesta einan. Anto ami a tende muzik ta toka, piano ta toka na mi kas, pasobra nos ta pega ei. Mi a bin na pia pabou para pafó i ta wak paden i ta mira un ocho poko mas bieu ku mi, osea pa tin diesun aña asina. Ta ranka un piesa pero ya sa riba piano. Anto ta tin algun hende pará huntu ku mi, mi ta puntra bon ta ken e mucha ta ken mucha ei ta? Nan di ku mi, Padu, bo esei ta Rufo no? Ta Rufo, bo konosi Rufo? Mi di ku el, bo tende di Rufo. Esei ta Rufo. Mi di, ah, esei ta Rufo, caramba, e ta toka piano magistralmente bon, caray. Bueno, esei duna mi mas animo pa bisa, si yòn asina ta bon hende pa toka asina bon, mi di, well, ami tambe mester sigui ku mi piano. Berdad, mi a pone mas atenshon ku mi piano. Pero bisa mi never mind sigui practica mucho riba mandolin, cuatro, acorde, y piano a bira mi instrumento favorito. Awo nos a yega na e relashon mágiko ku Vivian mes a menshoná, Rufo Padu. Konta nos kon e amistat aki a desaroyá i kon nan a biba komponé. Pasobra no ta fásil ku dos músiko ta bira amigu di otro, nan ta toka e mesun instrumènt i nan a nan a produsí asina bunita kanshon, entre otro, e kanshon Aruba Dushi Tera ku nan a komponé huntu na aña diesnuebe 51 pa 52 i ku a bira nos himno di Aruba. Sí, nan tin varios composicion importante hunto, ademas di e himno di Aruba cu ta conoci, nan tin Chanita tambe, nan a compone Chanita, anto e lyrics ta di Leo Boy, pero e composicion ta di Rufo cu Padu, dus esey ta Chanita, bo tin Carnaval, manera mi a cabi menciona, e himno di Aruba y Ta tin podisé un par mas, pero si bo ripara tur ku nan a komponé huntu a bira hopi konosí tambe. Dus te dia djawe, kon nan konosé otro? Eksaktamente kon nan konosé otro, mi no sa, pasobra nunka Rufo no a konta esei. Pero Rufo ta biba den Wilhelminastraat i Padu ta biba den Nassaustraat, ke men nan ta biba basta serka di otro i Rufo ta wòrdu invitá di mucha gaba pa i toka na tur e fiestanan i bandanan. Dus mi ta kere inderdaad mi ke sa ku Padu a bisa ku nan a topa na kas di Toti. Padu di ke ta kana rònt el a tende muzik ta zona na kas di Toti Arends. E por ta klòp bèrdat pasobra Toti ta famia di Rufo. Pasobra Toti su mama ta Wever, su tata ta Arends, su mama ta Wever, nan ta famia hopi serká di Rufo. Dus ya, mi ta imaginá mi e por ta ta toka na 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 kas di Ru di Ru di Toti. Bo mes sa Toti ta un famia tambe, un kompositor ku nos tin hopi apresio p'e, famia tin hopi apresio p'e. I ya, esei mi ta pensa ku e por ta ademas Padu ta Lampe i mi abuela tambe ta Lampe, nan ta primo tambe, ke men nan ta famia tambe di banda di Rufo su mama. Ku ta lampe dus por ta berdad ku el a toka pasobra nan ta invita Rufo bai toka varios kaminda no pero ya tur tin e no mester invitashon pasobra ta su famia. Mi ta imagina mi un dia den Rufo su programa e mester a invita Padu bin toka na telebishon mi no mi no sa si esei a sosode pero kiko bo por korda ku nan a konta si nan a yegi toka huntu? Mi no ta korda ku nan a toka huntu na e show di Rufo na Telearuba pero si Locual ta hopi remarcable ta cu december ta un luna special pa Rufo. So no solamente el a nace na december, pero december ta luna di Pasco y luna di Pasco tur su amigonan entre otro Padu y tin potret di esey tambe cu Padu, cu Bertie Henriquez, cu tur su amigonan cu ta toca, Shemy Coronel, nan ta bin Pasco na Rufo pasobra Rufo ya ta El a perde su brasa, e no ta gusta sali. Nan ta ta bin seca Rufo, cada un, bo mester Rufo ta tin tur e instrumentnan einan, dus cada un ta coge un instrument, nan ta cuminsa toca. Ke men december ta ta un luna hopi alegre pa Rufo, pasobra cu tur e musiconan, entre otro Padu tambe, nan ta ta nan ta bin seca Rufo, anto nan ta toca hunto asina. Anto e ta ta un luna hopi special, manera mi a bisa no solamente el a nace, pero despues. Despues, despues, desafortunadamente el a fayecé den december tambe. Ah. Y december ta te luna hopi especial. Y tambe despues di Pasco, entre Pasco Año Nobo, Shemy Coronel tambe cu ta tu musico hunto cu Rufo, su casá ta haci aña entre, entre Pasco Año Nobo, anto. Nan ta tene fiesta na cas di Shemi cu tambe trobe Rufo ta bay cu Padu cu tur e musiconan ta bay cu ta toca. Dus december ta un luna pa henter famia, pa tur hende, pa Rufo tambe un un luna di hopi alegria cu tur su musiconan ta bishite. Mi ta sinti cu ora señora Vivian ta conta esaki, Aruba a biba un periodo hopi bunita di desaroyo, di harmonianan familiar, Sí. di Alegria. alegria y di ya. Cooperacion. Cooperacion, amor di famia y Sí. y y hermandad, algo masha special. Sí, e tempo no tin cuenta di placa tampoco, no mane mi bisa nan ta paga nan nada. Dus, claro, Padu ta tin su trabou, mi ke sa e ta traha cu ILM si mi no ta Ultimo e equivoca. ta traha cu ILM. Aha, pero ya Rufo no ta tin trabou, su trabou tabata su muziek y E ta un hende ku ta ta gusta sali, ta den trepmento mes. El a haya su aksident dia tin binti kuater aña, pero despues el a el a trek su mes terug fei parti sosial, anto e mas bien e ta dediká na muzik so. Dus bo por ripará esei tambe den su muzik, pasobra e komposishonnan ku ta promé ku el a haya aksident, Manera Arubanita mes ta hopi alegria y den e composicionnan ta bin despe manera e composicion Encantadora, masha bunita composicion, bo ta wak e ta mezcla e alegria cu e melancolia den e composicion. By the way, den entrevista di Amigo diesnuebe sesenta i ocho na puntra Rufo cua ta su composicion favorito y e no a pensa, el a bisa Encantadora. E wals encantadora ta su su composicion favorito. Esaki tabata e cancion Encantadora, interpreta pa e tremendo pianista Victor Camacho. Awor t'asina ku nos himno tabata tin mester di un kuplet mas. Señor Hubert Leo Boy a wòrdu invitá pa partisipá pa yuda komponé e di tres kuplet. Nos a hasi un bishita serka yu muher di señor Hubert Leo Boy, Antonieta Ras Boy, kasá ku Hubert Fernando Ras, kende tambe ta un músiko. Pa asina nos por a kombersá ku señora Antonieta i konosé mas di su tata Leo. Bon dia bon dia Aldrich, felis meinta, bon bini akinan seka nos akinan na kas. Ya, awe meinta nos tin papia un tiki di papa, di mi papa. Hubert Leo Booi, un hoben ku a bin for di Boneiru, nasí na aña diesnuebe diesnuebe, a bin forma su hogar akinan na Aruba. A casa cu Flora Quintina Coronel y a haña seis yu. Y papa a cuminsa for di hopi hoben, el a cuminsa traha riba loke ta musica, loke ta arte di pintura, ariba canvas, poesianan y esey el a keda haci te cu dia cu papa a bay. Papa ta ta hopi bon amigo cu señor Padu y Rufo Wever. Anto nan huntu tabata traha hopi músika, hopi kansionnan, no solamente pa pa nos grandinan, pero tambe pa muchanan chikitu. Mi ta rondoná, mi ta mira kinan ku fuera di kansion, promé ku nos a drenta e entrevista, bo ta bisa mi ku esaki ta su kuadranan. Esakinan ta papa su kuadronan, un kolekshon chikitu ku ami tin. E restonan ta seca mi otro rumannan, cada manera di bisa cada yunan tin tin nan artenan di papa na nan cas y tin hopi hende ca cumpra tambe cu tin e pinturanan bunita akinan den nan hogar y papi semper cu su su cuadronan cu el a pinta su cosnan misticonan cu e tabata tin den su cuadronan e paisahe bunitanan di Aruba Ku nunka ta keda afó, luna di plata, e indjannan Karibe, ta ègt e konan di Aruba. Kiko tabata inspir'é pa bira un pintor òf pinta pasobra ku di mi ta ripará ku tantu di Padú komo di Rufo Wever nan tabata personanan ku a sinti un yamada pa nan ekspandé nan kreatividat. Dus pa komponé i tambe pinta ta algu fasinante ku un hende por hasi, ta un talento ku a ekspandé i inspirá i pinta. E ta un arte ku ku ya bo ta nase kuné i dor di su mayornan ku a a push'ele pa sigui den e den e ramo ei di siña pinta, di siña traha poesia, kansionnan, pone kosnan ariba papel, pone pinturanan ariba riba duk, riba kanvas i e ta e e ta un ekspreshon ku bo ta pone Pa otro por wak. Via bo wowo kiko abo ta wak. Anto p'esei e tabata pone nan ariba duk. Si bo wak den kada un di su pinturanan e tin algo místiko den den su pinturanan. Ta manera un mensahe. Un wowo ta mira mi ke mi ta entrevistando Antonieta mi ta mira un wowo. Un wowo so tambe, no dos wowo. Un wowo ta wak mi. I kada kada kuadro tin su mensahe, kada kuadro tin su su storia su tras. Anto esei ta ser mas interesante. Pero e tin un trayectoria di composicion. Bo por conta mi un poco el a compone cancionnan pa muchanan? Papa tabata un persona cu tabata traha hopi cu Padu del Caribe. Hunto nan ta, ya, nan tabata e mihor amigonan. Padu tabata bin cas y nan ta sinta tras di piano cu un papel, nan a skibi un rato, nan a skibi un par di letra. Traha melodia y ta a sali un cancion. Pero tambe hunto cu señora Maybelline Arends Cruz, hopi cancionnan di mucha, hopi cancionnan cu a bay pa diferente festivalnan, tin biaha pa companianan, pa manera di bisa propagandanan pa negoshinan, a sali for di letranan di papi. Y hopi biaha e melodia tawata di Maybelline. Papa tawata un persona cu na momento cu señora Maybelline yamele, E ta bisa, Lio, mi tin un idea cu un cancion. E letra ta over di un un trupial cu solo ta baha, algo asina. Y ya pa meinta. Meinta ta habri, solo ta solo ta sali y ya e ta yama Maybelline, Maybelline, e cantica ta cla. Bin pasa busk'el e numa. Pero tambe pa. Pues e ta pasa henter anochi ta komponé, eksperimentá, eksplorá su propio kreatividat pa e keda kla ku e ke kanshon manera ku nan a pidié. Manera ku nan a pidiele i tambe pa dames e damitanan òf e damanan ku ta bai pa pa Miss Universo, Miss World, kualkier Hasta ministersnan ku tata tin mester di un. Mensahe, teksto pa un speech. Un teksto, un speech. Papa tata traha riba dje i manera ta bisa di di anochi pa dia nan tabata kla. Aki rato nos ta bek kaminda un pintor i artista Arubiano ta krea ilustrashonnan, bida visual di e poesianan i tekstonan di señor Hubert Lio Booi den un buki ku a wòrdu titulá E Flamingo di Aruba. Nos a aserká e gran pintor, artista Stanky Perry, ku a traha ku Leo Boy su poesianan, su obranan den un buki ku yama E Flamingo Arubiano. E obra Flamingo di Aruba, publiká na 2006 pa Charuba, dus un produkto lokal, ta duna un bista sumamente amplio i alabes profundo den di e e e obra di di Leo Boy, obra literario, pero di biaha tambe den den su talento, su karakter, su eksperiencianan, e profundidat personal di di Leo Boy i e ta manera un monumento pa pa e persona aki i nos por ta hopi hopi kontento di di tabata tine na Aruba i di tin su obranan ainda hopi konosí i tambe importante ta pa sigui ku e obra ku el a traha pasobra el a traha ku un meta el a traha ku un vishon i ku ku nos mester sigui kuné por ehèmpel den enseñansa den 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 nos kultura diario asina importante e ta si. Señor Kiperi, bo a logra crea diferente ilustracionnan basa riba su inspiracion. Conta nos con bo a logra brug esaki pa crea e imagennan cu ta cuadra cu e poesianan y textonan aki? Sí, e idea tabata pa un kantidat grandi di poesia i i tekstonan di di Leo pa ilustrá nan. O semper ta e ta fásil bisá, pero e ora ei loke mi a hasi por ehèmpel ta lesa lesa tur klaro i loke ta atraé bo mas, loke ta impreshoná bo mas, bo ta skohe pa bai traha kuné. E obra mes mester bisa bo algu kaba. E teksto mes mester Duna bo kaba e e e imagen ku bo lo traha di dje. Ta un kosa hopi hopi straño pasobra ta tuma lugar den bo mente, den bo neuronanan ku bo mes no ta komprende kiko e proseso ta. Pero dus mas mas kohe seis di su poesianan, sinku poesia i un un teksto, un storia. Anto eseinan a laga inspirá mi pa krea un imagen. I klaro Un banda tabata fácil, fundamentalmente pasobra hopi di Henry Habibe yega yama Leo Boy un indianista, pasobra e tabata hopi atraé pa e cultura indian, e ex cultura indian na Aruba, laat mi pone asina, cu no a desaparece completamente. Y ami tin e mesun inclinacion, e mesun mesun estampa na modo di papia, Ku e kultura ei di ántes ta atraé bo hopi i ku bo tin un apresio grandi p'e. Anto den mi trabounan komo pintor tambe esei semper, semper, semper a sali dilanti. I mi ta rekonosé den e trabou di di Leo Boy. I no tabata muchu difísil pa tradusí teksto den imágen. Pues esei ta e trabou. I ora, klaro, bo ta laga bo bo fantasia bai, bo bo téknika, bo bo estilo personal, pero semper ku e e mensahe, e stèm di Leo Boy patras den background ta papia ku bo bisa ku tal i tal i tal, esei ta e tema di e obra aki. Kiko bo por keda kòrda di Leo ku pa bo lo keda den bo kurason i mente djawo i futuro? Wèl, afortunadamente hopi. Leo a skibi i bisa hopi kosnan ku ku a keda grabá den mi mente pa e impakto ku nan ta hasi. E tabata un hòmber asina simpel, humilde, pero e e tekstonan ku el a bisa Ta ta mustra bo riba un profundidat hopi grandi serka dje kon e ta komprondé nos komunidat di Aruba spesialmente. Por ehèmpel, tin un un obra kaminda e ta yama hendenan kon pa komportá nan mes, mustra kon bon rubiano bo ta, mustra kon bon hende nos ta. I un otro se yama Mensahe. I un otro kaminda el a usa e palabranan paisanonan di tur nashon. I e ta un kos hopi chikitu, hopi kòrtiku, hopi simpel, pero paisano di tur nashon ke men di tur kaminda di mundu hende por biba bin aki, biba kinan, pero bo ta bira rubiano. E ta un state of mind. Enton el a komprendé e kos ei bon, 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 ku huntu no ta importá di unda bo ta, huntu nos por krea e komunidat arubiano aki. I semper El a studia pa bira pader. El a semper el a keda prediká na modo di papia pa pa nos usa nos bon aspektonan, nos bon karakteristikanan i tambe esunnan djafó pa desaroyá bo pais. Esei tabata e mensahe di di Leo Boyer. Asina e konosido pintor i artista señor Stan Kiperi ta keda kòrda e Flamingo di Aruba, señor Hubert Leo Boy. Bèrdat, e boneriano ku a bin biba Aruba i a duna su alma i kurason na e pueblo di Aruba. Promé ku el a bin biba Aruba, ya e tempu ei el a el a kontribuí pa traha riba e himno di Boneiru i despues ora ku el a bin Aruba vanzelf ku e e amistat di di tabata tin un komishon huntu ku Maybelline Arends Croes ku Rufo Odor tabata tin un par di hende mas Huntu nan a bin ariba, Hey, ban pone un di tres komplet. Nos a hasi un bishita na kas di Maybelline Arends Croes kaminda el a kompartí ku nos su partisipashon den e komishon ku mester a perkurá pa e di tres kuplet di nos himno i prepará e inaugurashon di nos himno i bandera. Un hopi placer, hopi ta un honor pa mi por a forma parti di e comision ey pa bay dicidi si nos ta haya un himno nobo y. Kon ta hasi esei òf si ta un kantika eksistente den den kua ritmo si ta wals òf ta dos marcha dus tur eseinan komo pregunta pa nos bai diskutí. Anto e otro miembronan tabata bo ta tin Padu Lampe mes, Rufo Wever, Rufo Odor, Eddie Bennett i Hubert Leo Booi. Anto e e sekretaris tabata Epi Wever ku tabata solamente notulá e no tabata tuma desishon. Tur e otronan no tei mas, pero Epi Wever si tambe tei ainda komo sekretaris. Anto nos a haya e tarea ei pa bai disidí. Anto durante e promé reunion kaba a bisa wèl un himno nobo no mester pasobra ya ta tin e kantika bunita Aruba Dushi Tera ku tabata wòrdu kantá Durante tur e oubadenan di 30 di april ku tabata selebrashon di aña di La Reina, anto e e Frère Alexius ku tabata dirigí de Trupialen tambe tabata dirigí tur e muchanan di skol ku ta bai dia 30 di april dilanti bestuurskantoor pa kanta e oubade. Anto un di e kantikanan ku semper tabata den e repertorio ei tabata Aruba Dushi Tera, pasobra nos sa ku Frère Alexius semper tabata un Ta promove hopi uso di kantikanan lokal, papiamentu, dus den Trupialen tambe ta hasié. Ta ta remarkabel ku un frèr hulandes tabata promove papiamentu asina ferviente. Ferviente, siguramente. Anto esei ta di apresiá, pasobra si no ta pa su E empeño si su dedicacion pa haci esey por ta awor ki nos ta cantando canticanan na hulandes ainda. Ta tin algun canticanan hulandes tambe cu nos ta canta eynan, pero e e Padu Lampe ta toca piano, anto e Frère Alessio ta dirigi, anto semper Aruba Dushi Tera ta den e repertorio ey, anto nos di na e reunion, wel e tin su contenido ta asina bunita e letranan di Aruba Dushi Tera, pakico bay coy un otro cantica? Tur miembro di di e komishon a bai di akuerdo. Nomas a bin e ora e remarke ku ta dos kuplet so, anto e ta un poko kòrtiku. Ora bo kant'el, enton si no ta bon pa bai agregá un terser kuplet. Anto esei a wòrdu disidí ku Padu Lampe a ofresé, Leo Boy a ofresé i Rufo Wever komo e ta ta malu di salú e no tabata físikamente presente pero Padu di e ta bai Aserka Rufo tambe pa e tambe entregá. I bèrdat na e siguiente reunion tabata tin tres proposishon, unu di Leo, unu di Padu, unu di Rufo. Tres ku e kon ta bisa proposishon pa e terser kuplet. I wèl, a pasa rònt, e papelnan a pasa rònt, pasobra e kopia, pasobra tempu ayanta ta tin kopier mashin manera ora aki. I tur tres tabata tin elementonan. Bunita ku di balor bo ta bisa epa nan ta hopi bon pa nos por usa pa terser kuplet. Anto esei e ora durante e reunion ku ta tin tres proposishon ku tres diferente kuplet anto e ora kada un ta tin elementonan ku bo ta bisa epa ta bunita pa nos usa eseinan anto ora Leo Boy a koe di tur tres El a koe ingredientenan pa nan por a forma e kuplet ku nos tin awor ki grandesa di bo pueblo ta. Dus entre otro un parti tambe di Leo, un pida di Rufo, un pida di Padu Lampe, tur tres ta den djele den e terser kuplet. Anto e ora Hubert Booi a bira e ora ko-outor di e terser kuplet. Masha danki Maybelline Arends Cruz y nos a pidi señora Antonieta Ras Boy, yu muhe di Leo Boy, pa recita e ultimo couplet cu a completa e himno di Aruba cu ta cumpliendo 50 aña, den nomber di su papa Leo Boy y demas co-compositornan Rufo y Padu. Grandesa di nos pueblo ta su gran cordialidad, cu Dios por guia y conserva su amor pa libertad. Nos ta pidi awor atencion pa nos himno nacional, Aruba Dushi Tera, cumpliendo awe su aniversario di oro. Di e forma aki nos a yega na final di e programa spesial Un homenahe na e kompositornan di nos himno, Aruba Dushi Tera. Nos kier a gradici Señora Vivian Wever, Señora Antonieta Rans Boy, Señora Maybelline Arends Cruz, Señor Victor Camacho pa interpreta e cancionnan di Señor Rufo Wever, Señor Stanky Perry y den feliz memoria Señor Rufo Wever, Señor Padu Lampe y Señor Hubert Leo Boy pa nan creatividad, amor y pasion pa Aruba. Masha danki pa nos himno nacional y pa bien pueblo di Aruba ke celebracion di awe, 40 aña Status Aparte y 50 aña di nos himno y bandera. Hits 100.